Hello guys, loi le pai sopi u le nao te ho, chule ka nam mipi te ho, tuni phat na ipi bol diu ham ti ahile, Tahchanu Jessica in Saibulpos a ahin dalhah a kona chu kahung kihoulim lhonin, aman hoilai ipi pi chu pho ho, ipi pi bol pha ham ti chu advice ahin pen. Aman advice ahin pe dungjui chun Konghom area volunteer ho chu khatvei visit bol ding ti chun kahung kihou lhonin, kahung kihou lhah lhon ta dungjui chun aman jong tom ngai tah in visit aga bol in, ipi pi kahin bol lhon ham ti pa chu video vlog neocha cha ahin sem in, hiche ho chu kei tua ka YouTube channel a kahin upload in, chuchu ana ve khom cheh u te, abul a kona achaina gei ve dingin ka nam mipi te ho i kitem soh kei u ahi. Tun ipi ti hung kimanchah ham ti pa chu ana ve lha tau te. Okay. Amasapen in muntina um ka nam mipi te jouse nabonun nikho pha. Tuni a hi tutu a Kukiland a um hijongle, gamtheng a um i sopi pau, Pu Max Seiboi, phat tin kati pon, vei tamtah frontline mun dang dang ahin jir lang ahin, ahile le Saibol langa nu Neisi ahin, ama chate chujongle mun dang dang a hin kithopi jing Pa Max Seiboi, ama a konin tuni a hin Konghom, frontline Konghom volunteer ho a dingin kithopina neo khat ahin bol kit in, hiche chu tuni a hi tamtah hi hijongle, kho khat kho ni cha hijongle, aneh diu an me ding lah a kahung kimanchah ding ahin, hiche vlog neo khat ana ve khom u te. Hiche jongle, Pa Seiboi nachunga muntin kei jong Konghom mi kahi jeh in, hiche lai lhanga dinga thilpha nahin bolna volunteer ho a dinga, hiche lai gam ngailutna jal a nahin bol te ho hi, Konghom muntina um ka sopi ahilou le, thilpha nahin bolna chunga amaho thalheng in ken jong kipa thu kahin sei nachunga. Hello guys, tutu hin lhun ahitan, acha ho chu hilai hitia hi kipu ahi. Chu hi unloading kahin bol diu. Volunteer ho le chilang lhanga defense ho pehdohna kahin nei diu. Acha hung la lhau vo tam chau. Nam gollhang ho pehdohna kanei ding, tilai kona kei kakal jou lou ding ta se. Lalkhao hung la lo hana. Pu Neo. Acha ho chu gala doh hana. Linthei chu o. He ka den. Cho chu na kito, no na kito po diu ta chu. Kenga ka thi mai thei. Na po diu ta chu. Kenga. Amun khat chun koi khom jeng tang. Auto jong kakimu jou lou u. Gari hi che khom ngam diu ta. Kap doh ding a. Gate hi ve ta. Chu sit noiya um nalai. Thi ding ham ta ka tijat dan dan chu kan po ang chu. Anam set le ka den gari sung ei thuh lha jeng un. Lhungjang vang kho. Hilai hi VV ho kisukhomna ji hi. Hilai pat a hi kihom khen diu, akalna diu mun. Konghom VV ho. Aneo thei vang uva hi Konghom VV ho hi. Kasun a kasun hi. Ajam bang na na del diu hi. Gate. Introduce hung kibol te. Na min. Ipi kisei doh o. Tuni duty ka chiu la pha hi. Sergeant Major ta chana. Sergeant Major kikai tai ti. Kisial gam ta cha. Kok tang o. Gate hi ve ta. Gari anop thei thei ta, gari noiya ka che ve ta jo phat le. Khat na la. Hung doh bel bul. Chitau te, chitau te. Post langa la kikal jou tapon tin. Konghom area, VV supply room. Chang. Thil dang ima chai um te he ana. Avat vat ta hai kila thua jiu ta. Chi bou i nei ve. Konghom ten chi le malcha bou i nei u dan hi. Tuni VV ho kikhel ni. Pa VV Thangboi. Konghom lamkai ha. Konghom area dinga lamkai kanei sun e ma hi. Pha umtah in tuni February tarik 10 nikho in Pu Max Seiboi, Konghom VV ho gelkhohna le ngainatna jal in, an me ding acha ijat hi, nao Jessica mangcha in mun gamla tah a kon hijongle sum le pai ahin thot a, amun chan ahung lhun thei jeh in, amasan Pu Max Seiboi chunga kipa thu kahin sei uvin, amun chan in lhutpiu nao Jessica chunga kipa thu kahin sei uvin, VV hon jong hiche aga neh uva, lha le jung kidona, nampi galdouna apan thei ding jeh in, amani chunga atumtah a kipa thu ahin sei masa uvin, chuteng le umkhom hijongleu hen, aumna muna aji acha insung Pathen in phatthei boh jing intin, nam le gam a dinga chusanga phajo le hoijo in pan hin la jing hen ti hi, Pathen koma itaonau le kipa thu iseinau ahi, chan chu kipa thu kaga sei uvin ahi. Ama na kal su le tai na pi jo. Tu ni bo. Ama na kal su le tai na pi jo. Tu ni bo. Post kalhun vah diu tai. Bu le mek kidop mu thu. Tuni sopi Max Seiboi Israel a pat a VV ho, Manipur a VV ho ngailutna jal a ankong eihin thot uva, ama chunga kipa thu VV hon sei jou louvin kahin sei uvin. Aban le nungah Jessica amun chan gei hin puhlhung peh uva, ama chunga kipa thu sangtah kahin phong uve. Na kipa na va mo. Kipa uve.